aporpé YouTuber ilangka émna bím bíkkolopé camera apukasina aike. Camera. Hello, Mising réngam appíng kumríksudung, Bichoga channel sopé Sodiya toka burui dunga ngo video kané takam nopé odokké ngo video bila nolu kindungai bopé da silo ngo okolopé gídun silo, silo odhibexon ngolukké angka abong silo odhibexon so kapé kapé program soliyen, kapé kapé karjosuchi soliyen. Édém kinmonam légang gídung odokké kangkanopé nolum silo video dekhai bi. Odokké silokké longéso, ngolukké popéké, ngolukké committee duné takamém silo ngolukké bapenyé, bapen gela odokké silok longéso ngolukké anu committee ém gotonyé, kapé kapé gotonnam kídíém iyé nolu ajjoko kalek pola. Odokké sé kato kangkanopé ngoluk Namoni Sitirongani ancholik sok ngolukké president, secretary, appíng odokké district lokké sin gídung, odokké bulu kapé kapé silok program iyé ajjoko nolu kadém kalek pola. Supak ngolukké flag hoisting aika bong odokké supak ngolukké arang lo oko oko program duyen édém bulum dekhai kangkanopé odokké kapé kapé program kídí iyé odokké so ngolukké kinné kinma ngolukké president secretary appíngé dudak ngolukké kangkanopé bakoném bidung odokké ajjoko bakon binam kídím talík polai. So odokké supak ngolu gípíla dung métom kumtom sopé odokké so kangkanopé ngolukké dhupkathi ém lomi odokké saki ém jolai dé kapé kapé saki ém jolai na ajjoko dudém kalík polai. Agerém gerbote émna lupa. Mising réngam! Mising réngam! TMPK long live! Long live, long live! TMPK long live! Long live, long live! So, ngoluk méngésunam Sanjeev Pegu migom, yabgo sikké ager sém gerdopé, odokké bím sok agom pirnyiko luté émna lupa idung. Silok Namoni Sitongani ancholik TMPK, MMK, TMMK Mising Bahané Kébang, Babungsu Ganam, sém milik okum sém. Ainé committee ko, aru agotké gíné committee démpé aiyané ko barenyé pémna manggela sé, milik okum si gelik dung si gelik sa. jihetu Namoni Sisi Tongani Bangké Kébang, sok jihetu guri dhoruta, sé gutei onchol sém netritto lapéné ngolu anu kébang ko balennam, séké mirum kébang. Arombho rokobo kala dung, mane dukhere uddekhere ngolu ledung. Sidu porjay dém, ngolu kuntu porjayot agborhaisu édém ibomna dubo. Ditiyo ngoluk hongram asile ngolukké Mising jatitu dekko ngolukké among kadung, kintu matir potta nai. Among potta panam ager dém sin ngolu Mission Basundhara 1, Mission Basundhara 2, odok joriyote ngolukké prai potta panam ager dém paribo. Supak Mission Basundhara 3.0 dok tuiyébong ngolu appíngé potta panam ager dém sin ngolu mimapé moladung eitu. TMMK, Mising Bané Kébang, sé mirum kébang sok, ngoluk kérapé gíninsula duné ngoluk kini kébalok, Takam Mising Mimé Kébalok, Vice President Bontibala Pegu Baideu, kérapé duné ngoluk Takam Mising Mimé Kébang kini kébalok, Organizing Secretary Anjita Pegu Baideu. Manggasunam. Tongani sokké, rokké, ngolu Johan sir bí yamporopé, ai kamporopé, itiwa ilangka na bím, bíkkolopé, camera apé ké sin aiké. Camera ako sin robuto, yamporopé ilangka na, hémípé ai ai na ido ngil, yapon film ida apé. Subscribe ilangka, ai, orokko ko lagi nane. Orokko apé takamé. Ilangka ai. Like, comment, share. Ai. Ore bibilangka yamporo YouTuber dém igela. Ngolu poisa kapala malé. Tenbir Patiri bí dik palung gari lékapé gídak. Ai. Bí amin do gari ém letak. Édémípé ai ai ni YouTuber dumala ai. Édémípé sé ngoluk Namoni Sisi Tongani Jonai homosti sok ekdom last. Hima sok tani sin je YouTuber pé iladang. Aru ijodubo. Émnam dém appíngé kangkanpé subscribe bilang, like, comment bibilang, share bilang émna lugela. Ai, yamporopé ai ainé program no YouTuber bilang émna lulugela dokkolopé asina sangam sa ludubo sa, Biswakai. Oko jade? Biswakai, bí Biswakai édé bíkké kulida anda orokké daringé. Kuma mo jonggole pia pai. Agom ko apiro ko luyo ta ika. Hello. Hello. Hello, Mising réngam appíng kubriksudung Biswakai channel sopé Sodiya dokké bulai tungga ngo video kané takam nopé. Silo ngo upladung ngoluk Bangidi dolung sopé, so ngolukké odhibekon ko pati ni odhibekon sopé kangkanopé gípídung odokké. Siyumké agom nam lupénam agom do hoise ngoluk Mising jati sokképé ainé kobor ko. Odokké guys dulu ainé lupídung re. Odokké guys dulu lupénam kodo. Oh, Ridip Regon, Regon de Regon dole. Oh, Biswa Kuse. Sé YouTuber. Odokké sé Paresh Panging, kam kaman Panging igomak. Odo nolu appíngé siyum gídung ngoluk siusang. TMPK turiar ye. MMK turiar ye. Mising réngam turiar ye. Bané Kébang turiar ye. Agom Kébang turiar ye. MMK turiar ye. Mimé Kébang turiar ye. Akédé answer. Dírbí Kébang turiar ye. Lakkarap suldung ada. Tapi aku biloi bildung aja. TMPK turiar ye. Mimé Kébang turiar ye. Agom Kébang turiar ye. Ada ko tunggu moto ka. Bané Kébang turiar ye. Aru jurpé. Hello, Mising réngam appíng kubriksudung. media do:lu sopé, so ngolukké Odhibikon patila, Odhibikon so:pé kangkana ko gípídung, odokké siyumké agom nam lukan agom nam hoise ngolu Mising jati sokké ainé khobor ko. Odokké guys, ngolu aila gípídung ye. Odokké nolukkolopé next video ngo biyéku sék parton secretary dém, sék parton president dém, TMPK lok, MMK lokkém appíngém nolum kangkanopé next video inuko biyéku.